Obo wngkha ani pun. I obo hwnkhe ani tok sikari. Omo ni jat hwnkha hwnkhe phalkha hwnkhe 2500, 3000 obo hai rok mano masano. Norok je saimani khe to manwi tongna obo sikari hinwi. Ani bisi khe chikon sa. Yathek bo kosom, bukhuk bo kosom, torkha hwnkhe colour ongkhor obo khe to tokjak, tokla tongo. O pun tok rok bai baksa mairum se chai tong sio. Chini para o piyasongni pukhiri khurmani obo tabuk nainani bagwi ang thangwi tongo. Tang ka biyang kwmai thang se. Biyang o. O wa kwchar sala se. Oro twi se phai tongkha. Oro age kheto songkha ba. Twimuk dotin malai kha ta. Kwchangma jorao legar tanglai tongo. Ha rok tanwi kwchang phano se kwchangya hai rok wng thangkha na borok. Tam dai. Tangwi ma tongora khai ta. Tangwi ma tongora khai ta. Ani no bolong tola ni yak yak sa kerla. Ani no onyeng kha. Mar pina ani bolong kha. Nanya. Sima rok no yedi ma kaila. Bahai? Oh. La buru la. Hai, bobo saimya to no tongo no. Abo subur na ja aro no. Abo bo ang hiye. Nwng bo saka saka thik tongmo ta. Abo nwng khornai, nwng saimya di baro. Aiya. Aiya, khai kha te.